Croeso nôl ato ni lle ni'n mynd o adran i adran. Helen yn joio. Joio. Ag yr adran B sydd yn un nesaf sef yr Merlod Cymreig. Ac i ni'n croesawu beirniad o'r Almaen, ei gwreiddiau yn yr Almaen. Ie, Beata Ripen. So, y Beata a'r teulu wedi bod yn magu Merlod Cymreig ers blynydde maith ar adran A a'r adran B. Ac mae ddaran nhw dod draw wedyn i fyw yn Llandysul am sbel, Ceredigion, a mae Beata a'i gŵr hi Rwdi wedi bod yna am blynyddoedd, a wedyn penderfynu mynd nôl i'r Almaen yn y cwbl o flynyddoedd dwytha. So mae'n braf cael gweld hi nôl fan hyn yn beirniadu. Ac mae Brydfa 3B wedi magu Merlod Cymreig, Cobio Cymreig, adran ec, am blynydde, ond yr adran A yw'r byswn i'n dweud fyse ar Merlod Cymreig fyse ffansi Beata. A Beata yw'r ail genhedlaeth yn y Frydfa 3Bs fi'n credu yn dy fe? Yndi. Dwi'n cofio mynd na Stalwm, ethon ni ar stud visit fel maen nhw'n galw nhw gyda gymdeithas lleol Severn Valley. Ac lle ffantastig, just tu allan i'r dre yn Llandysul. Ac ar y pryd oedd ei dad hi yn gwerthu, oedd gyda fo leisens i gwerthu neu'r hawl i gwerthu te, iced tea penodol, ac yn gwerthu trwy Ewrop i gyd. Ac dyna lle oedd hi'n gwneud dipyn arian. Ac mi oedd y lle yn ffantastig efo nhw, ac eithon ni croeso arbennig. Ac mae byth anghofio hwnna. A efo'r Brydiau Cymreig nath i temtio nhw, ie? Ie, mae yna lot i dod draw dros y blynydde. Mae diddordeb yn y Brydiau Cymreig wedi symud draw. Dyn ni'n gweld lot o Lloegr hefyd yn dod i Gymru oherwydd y Merlod a'r Cobiau. Felly fi oedd hi yn Llandysul am sbel ac wedi bod yn llwyddiannus yn dangos ac yn magu hefyd. Felly y dosbarth cynta yn yr adran yma yw'r yr Ebolion. A wedi cael 2-2-1-5. Mae'n i Fairywood Glimmer. Yn berchnogaeth teulu y Brydfa Fairywood. Wrth y march y Waxwing Glimmer ac allan y Cadlan Valley Josephine. 2-2-2-1 yw hwn. Hazel Walter. Cerin Ail Chevalier. Wrth y march Sgelon Bron Soldier. Ac allan o Cerin Elise Arabesque. A dyna ni Beata Ripen yn cael cibolwg ar y cydymffurfiad wrth iddyn nhw gerdded oddi wrthi hi cyn troi nôl ar rhoi'r drot fach fel sydd yn draddodiadol yn y dosbarthiadau yma. A'r adran B, i ni atgoffa'n hunain o'n nodweddion adran B. Pictiwr o'r adran A, ond ychydig yn fwy? Yn chydig yn fwy ac mwy o teip marchogaeth. Felly mwy o nodweddiadau marchogaeth ffrant, symudiad yn agos at y ddeiar, yn cyfro tir. Welsh Pony, Welsh Riding Pony rili mewn ffordd, ond yn Gymreigedd, ond mi fysa Beata eisiau nhw mwy Gymreigedd byth, asgwrn a chydig bach o digon o maint yn nhw mewn ffordd o ran substance to. Felly pan wyt ti'n gweud yr Cymreig, yr elfen o gryfder wyt ti'n gweud? Ie, chydig bach mwy asgwrn, pennau. Fydd ddim eisiau rhywbeth fydd yn edrych, sydd yn edrych mwy arabaidd falle. Neu fwy fel riding pony, fatha'r blood ponies ni'n galw nhw. So rhywbeth sydd, pan chi'n gweld ydych chi'n meddwl o hwnnw'n Gymreigedd. Felly fyny ni newydd weld Milcroft, the name of the game. Allan o'r march Thistledown, Nebraska, a'r gaseg Milcroft Dancing Queen. 1-2, dyma Liesl Mead, Wensley Silver Heart, wrth y march Calorid Heartbeat. Oedd yn bencampwr yma yn y sioe frenhinol blwyddyn dwytha, ac allan o crawel Lucy Glitters. Ac wrth gwrs, Liesl sy'n berchen o hon, ond fel arfer mae Liesl yn cynhyrchu, a ni'n gweld hi'n dangos ar ran bobl eraill. Ydy yn enw cyfarwydd yn yr haf a'r geia. Ac maen nhw reit wrth yn ymyl ni i ni roi ein dearyddiaeth ni fel criw i ni yn agos iawn yn llythrenol y tu ôl i Beata Ripen, felly yn cael golwg agos iawn.
i Wensley Silver Heart fan hyn. Beth am yr adran be o ran poblogrwydd? Mae'r adran, i fod yn deg, mae o newydd gael ei roi ar rhestr o bridiau pryn. Jyst o ran y niferoedd sy'n cael ei magu bob blwyddyn, ond ers hynna mae i weld bod yna rhyw argyfodiad wedi bod a pobl yn dangos yn dod allan ar adran ba. A dwi ddim yn meddwl bod yn bryn, mae gymaint ohonyn nhw yn y cyfandir ac yn Awstralia o safon uchel. A dwi'n meddwl jyst bod niferoedd y rhai sy'n magu yn y Deyrnas Unedig wedi mynd lawr. Ac dyna ydy'r... A dyna, maen nhw'n gweithio allan faint sy'n cael ei magu bob blwyddyn, a wedyn maen nhw'n cael chydig bach o arian ychwanegol wedyn i hybu nhw. Diddorol bod nhw falle'n fwy poblogaidd dramor na beth nhw gytre? Wel ie, a dwi'n meddwl jyst diriwiad sydd wedi bod chydig bach yn y Deyrnas Unedig. Lot o brydfeidd oedd yn magu y llwyth o geffylau wedi jyst torri nôl chydig bach. Dyn ni'n gwybod am sawl un sydd wedi torri niferoedd. Ond maen nhw'n boblogaidd yn yr iseldiroedd, ar y cyfandir, achos bod nhw ar gallu rai fynd mlaen i gystadlu yn ceffylau arbennig i blant. Mae llwyth wedi mynd allan i Australia, jyst fynydde wrth i bobl symud i Australia, ac oedd llwyth o geffylau yn cael ei allforio hefyd. Felly mae yna safon, os ydych chi allan yn Australia o gwbl, mae'r safon yr adran by yn Australia yn arbennig. Felly dyna ni, y linell. Gwn ni gyfle nawr i weld Beata Reipen, sydd wedi bod yn beirniadu y dosbarth yma. Mae'n cael yr olwg ola yna a cael y cyfle i gymharu ac yn gobeithio dal gafel ar ei safle, a mae wedi. Yr het i ffwrdd yn arwydd.